Mình nâng chùn nè tì nì tự bóng. Ngay nì khi nhóm chong ôi bóng ôn chạp ả rõm nè bị mình nụ ọt cầm nạ. Hai bị mình nụ ọt cầm nạ nì cứ miên tại bóng tì đây nì dây tư giang sấp giang pinh cổ ô mọt sấp khăn nông ả rõm khăn nông pra khăn nông ca pra bị mình nụ ọt cầm nạ. Hai bóng ôn chạp ả rõm vô tư kết thật ឆ្លិចរកក្នុងអារម្មណ៍យល់របស់បងប្អូនថាតើបងប្អូនបានយល់អំពីសភាពលក្ខណៈថាមនុស្សយ៉ាងម៉េចគឺជាមនុស្សអត់កំណើតពីព្រោះអត់កំណើតនឹងវាគ្រាន់តែជាពាក្យទេខ្ញុំចេះតែបញ្ជាក់ថាអត់កំណើតនឹងវាគ្រាន់តែជាពាក្យទេតែសំខាន់គឺថានៅពេលដែលបងប្អូនបានទទួលភាសា វិញ្ញាណ ប្រាធ្វីតិជារបស់បងប្អូនបានទទួលភាសាថាមនុស្សអត់កំណើតហើយតើបងប្អូនបានគិតពេចរោសភាពថាមនុស្សយ៉ាងម៉េចគឺជាមនុស្សអត់កំណើតដែរឬទេអានឹងសម្រាប់បងប្អូនឮហើយយកទៅគិតពិចារណាទាំងអស់គ្នាទោះបីជាបងប្អូនដែលជាអ្នកបានស្ដាប់លោកពូក៏ដោយហើយសម្រាប់អ្នកដែលមិនដែលបានស្ដាប់លោកពូក៏ដោយ អោយចេះស្ដាប់ហើយយកពាក្យនឹងទៅគិតទៅទៅពិចារណាទៅថាមនុស្សយ៉ាងម៉េចជាមនុស្សអត់កំណើតហើយមនុស្សអត់កំណើតនឹងរាប់ពីណាខ្លះរាប់ទៅរាប់នៅរាប់ពីមនុស្សណាខ្លះអញ្ចឹងឲ្យបងប្អូនយកទៅគិតហើយពិចារណាដើម្បីទៅពេចរកអារម្មណ៍យល់ដើម្បីឲ្យបងប្អូនសឹកបងប្អូនស្គាល់រួចបងប្អូននឹងលន់មាត់ ជេខ្ញុំថាពិជ័យចុះតាប៉ិនមិនមែនជាពាក្យជេទេគឺដៀលត្មងថាអត់កំណើតពេញក៏អូមាត់ដូចលោកពូអញ្ចឹងដូចលោកពូអញ្ចឹងហើយហេតុអីបានជាខ្ញុំលើកយកពាក្យមនុស្សអត់កំណើតហ្នឹងឯងយកមកនិយាយអញ្ចឹងគឺថាវាតបជាមួយនឹងអ្វីដែលសេចក្តីនិយាយពីម្សិលមិញរៀបរាប់អំពីមនុស្សមនុស្សដែលសេចក្តីវាថា វាបានទៅហៅគេយកមកនៅជាមួយដល់ពេលទៅវាគិតទៅខ្លាចក្រែងគេប្របាក់នៅពេលដែលយើងយកគេមកនៅជាមួយយើងប្របាក់ហ្នឹងគឺវាគិតឃើញគេថាគេចង់បន្ទោសអីចឹងទៅណាដល់ពេលទៅខ្ញុំក៏នឹកឃើញទៅដល់ពាក្យមួយហ្នឹងថាមនុស្សអត់កំណើតអត់កំណើតនឹងវាយ៉ាងម៉េចមកដល់ត្រង់ហ្នឹងខ្ញុំក៏គិតទៅដល់ អ្វីដែលបងបាននិយាយមកកាន់ដែលមានខ្ញុំជាឧទាហរណ៍គឺចំពោះរឿងដែលខ្ញុំហ្នឹងទៅបួសដល់3ឆ្នាំគឺថាឲ្យអាស្អីនោះឈួលក្នុងក្បាលដោយអត់មានបានគិតបងថាហួសចិត្តណាដល់ពេលរួចបងយករឿងហ្នឹងរឿងអំពីខ្ញុំហ្នឹងបងប្អូនឃើញភាសាបាន បានមកកាន់ទ្វាត្រជារបស់ខ្ញុំហើយតើខ្ញុំគិតឃើញយ៉ាងណាខ្លះនៅក្នុងរឿងហ្នឹងខ្ញុំគិតឃើញយ៉ាងម៉េចសេចក្តីវាថាបងគាត់យល់បងគាត់យល់មានន័យស្រាច់រួចហើយបងគាត់យល់អញ្ចឹងគាត់អត់អីទេតើអត់អីទេដែលសេចក្តីនិយាយហ្នឹងតើបងប្អូននោះបងប្អូនផ្ទាល់ខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនថ្ពេចតរោការយល់របស់ខ្ញុំចំពោះរឿងហ្នឹង តើបងប្អូនបានគិតអត់បើបងប្អូនបានអត់បានគិតក៏បងប្អូនអត់បានដឹងអំពីអារម្មណ៍យល់របស់ខ្ញុំនៅក្នុងរឿងនឹងដែរគឺអត់មានអារម្មណ៍យល់ទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យបងប្អូនយល់វាតល់តែបងប្អូនគិតអញ្ចឹងគិតឧបមាបងប្អូនឧបមាហាហើយជួយបើបើអញជាបងមណ្ឌលអញជាក្មួយមណ្ឌលអញជាប្អូនមណ្ឌលតើអញគិតយ៉ាងម៉េចដល់សេះរឿងហ្នឹងនោះតើអញមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចចំពោះភាសា មួយដែលវាបានមកប៉ះទ្វាតិចរបស់ខ្ញុំនោះតើខ្ញុំគិតយ៉ាងម៉េចអានឹងបងប្អូនក៏ត្រូវតែគិតដែរណាតិចបងប្អូនលឺនិយាយហើយបងប្អូនចោលបងប្អូនអត់បានគិតមករៀបរោអារម្មណ៍ខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ស្គាល់អារម្មណ៍ខ្ញុំទេអត់ស្គាល់ការយល់របស់ខ្ញុំអត់ស្គាល់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំនៅក្នុងរឿងនឹងទេបងប្អូនទាន់អត់នេះគឺជាលំហូរនៃការគិតដើម្បីស្ទាបអារម្មណ៍របស់គេនោះ ពីព្រោះបងប្អូនបានលឺហើយដូចថាកន្លែងហ្នឹងគឺថាដូចលោកពូបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាហ្គេមមួយហ្នឹង
cứ chơi game đó tự thẻ game đó tự thẻ cứ game dồi nó nghe hay bây giờ cứ mình bom phun từ kết bắt bom phun mình kết tế ta bom phun mình đang bán dồi nồng hay dồi nồng dồi ấy mình dồi là phá sản đại bom phun bán từ tua tam thuyền nâng chứ mình bom phun từ vô từ kết hay bắt bom phun mình kết tế bom phun mình bán à rầm dồi nồng hay bắt mình bán à rầm dồi nồng mình bom vinh nhiên đại chỉ bom phun miền tây nhà tới mình tự tê anh nó cứ tự tê nè chứ khi nhôm ô trăng nâng cứ đâm bay ở bom phun chạp à rầm lư sâu phá sản nâng bán tập phát triển rồi bỏ bom phun hay ta bom phun miền anh nó trăng nâng ớt vì chỗ khẽ rồi bom phun chôn một trăng nâng tê cứ bom phun thả ô rừng nâng cứ bùn dây mũi bom đồ ta miền dây chỉ mũi ai anh khi bom phun bật lệch luôn rồi bom phun trên nhé miền khi nhôm hay nâng miền bom phun chẳng bom phun ớt luộc cá kết rồi bom phun một cá kết rồi bom nhôm nó không rừng nâng hay hạt ấy bán xây mẹ việt thả bom một đốt cọt ở đây tê buộc cọt ớt miền anh đâu cọt kết bàn này chẳng nghe nè khi nhôm ớt ấy hãy chú bóng ôn thơ mấy bạn đang thật nhầm ọt ấy chẳng mình bóng ôn vô tam xây mạch thà ôi bóng đó còn ấy thế bóng ôn thay vô tôi bóng năng hãy chú khi nhầm vì miền hạt phòl ấy miền hạt phòl ấy đám bấy ôi khi nhầm miền ả rõm ọt ấy chùm bùa à vậy để bóng thà một cán khi nhầm nữa vì tôi tại khi nhầm kết khơi ấy hai kết hai kết trâu tiên á bạn ọt ấy bà khi nhầm kết ọt trâu tế bà con chị ấy nó không rừng năng hai nên à tình năng bóng ôn trâu kết ná từ cứ tháp phá sạp bóng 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 chút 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 cứ quay vọ quay vọ nâng xây không khua nâng khinh quay vọ quay vọ nó nghe hay bóng bóng cái khuôn này tôi khơi xây à nông hai cứ chia nhóm ta chia bà nhà nó nghe pro bình nhiên về prà thuy khua cứ khơi nhà rừng nông chân bà khi nhóm cứ khơi nhàng mạch bóng bóng trâu kết ở khơi đôi khi nhóm đài à trong tình năng kết ở khơi đôi khi nhóm đài khi nhóm vừa là một bình khi nhóm vừa máu cứ tháp phá sạp nâng cứ khi nhóm bàn tựa làm bị bóng chẳng khi nhóm tự có trâu luật ra tàu kháng bóng đài ta bóng mơ mà khi nhóm nâng ta bóng khơi nhàng mạch bóng khơi nhàng mạch ẩm bí khi nhóm có trâu tự rốt tàu kháng bóng đang bay mơ khuôn ai đài bà khi nhóm ăn tự rốt tàu kháng bóng kết ẩm bí ca kết rồi bóng bóng đại ban mơ khơi khi nhóm đại ban dô khơi nhàng bí khi nhóm nâng ta bóng mơ khơi khi nhóm nhàng mạch bà mân chẳng khi nhóm mạch ban dô à vậy đại bóng mơ khơi cho buộc nhóm hay nó bên nó khi nhóm có ban score khuôn ai đài bố ấy khi nhóm bà lên khuôn ai chào bạn hay nâng chúng mình bưng từ lợp bong, bưng từ lợp bong từng sông, đập về chúng bong bàn mờ khơi nhỉ, đập về bàn bong bong mờ khơi bong để dễ ẩm pi cam mờ khơi nó cứ kết, cứ bong kết vô ẩm pi à vậy đại đại khi nhóm bàn thua ở phá sạ, mà châu không khôn, đại anh miền bàn chờ lòng cát cá kết chúng ấy, hãy đập bay chân nắm á, châu phút phút, châu được ấy đó, châu phút phút từ móng, hãy tới đây, chân hãy bàn nhóm tha. Muốn pi muốn đại khi mình chơi thố khi mình đối ắt đằng ấy chứ nhưng thà ắt đằng ấy thì mong mệt đối với cứ khi ắt đằng ấy thì mong ắt đằng ấy cứ ắt đằng ấy thì mong đọc bên máu tất bạn đằng thà ô anh vì chỉ kịch chẳng tình tuôn chẳng ạ đằng anh trong ạ đọc bên khi mình lên luôn tất khi mình kịch đọc bên khi mình kịch á cái lại tình nắng á khi mình trong bị chẹp pháp bóng ôn thầm mệt ta khi mình khăng ắt sốm nuo suốt thả ta khyom khăng ọt nưng cứ khyom trăng prà thả khyom kết tới khyom khăng đài khyom khăng á, bắn ta khăng nưng mình chấp bát đi, à lâu sốm nuo suốt thả khăng nè nè, khăng pú, rứa có khăng nè nè, chắc đã bay đang thả khăng pú rứa khăng nè nè, tao đặt tao khăng pú, tao tập lên khuôn ánh tao khăng pú, bàn bóng ôn đang thả khăng nóng khăng giằng mạch, khăng nóng cứ chỉ cả khăng đo trầm trớ, rứa có khăng khó. Bóng ôn toàn ọt, tại bóng ôn miền ánh của con chị bóng ôn khăn khâu hải. Tại bóng ọt ánh bóng ôn khăn giang mạch. Tôi là tư kháng bú bán bóng ôn đang thả khăn giang mạch. Nị án nâng cứ chia rục biếp này cả kết. Rục biếp này cả kết nâng cứ lục bú bây giờ màu hồn hai bên là tròn nâng. Cứ nhóm chong lực dục rương nâng dục mọc này dưới. Đâm bấy, ôi bóng ôn kết. Tâm luộp kết nâng thả kết đi giang mạch. Cứ thả bóng ôn trâu tư tam kết à xây đại kết nâng à. Hát đấy bán chỉ kê ọt miền à rộm khô trong bùa nẹt đại ban thưa rương trầm trâu chỉ bùa khluôn sao nữa đại xem mạch vô kê vô miên chết là o trong bùa khluôn sao hãy tự khăng on chết nâng mình đại miên chết là o chỉ bùa khluôn nâng hãy khăng cá đã gì hãy cụ bị hãy giáp bây giáp mấy giáp bây giáp vẫn nâng kê là o chỉ bùa hãy tự khăng kê đó bên chân ban chúng ta hãy kết bị tận này máu hãy kết bị khang nó máu bàn này khơi chết kê nữa ta chết rồi bỏ kê đại ban kết cho phù hải ta kêu miên chết chẳng mạch
cái miên à rầm chẳng mấy chú hải nhọ hải tớ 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 khang kế đâm bay mơ mà khuôn này tớ bái bàn khơi khuôn này tớ bái bàn kết vô lòng bì khuôn này đôi smart trọng anh ông hải cứ chỉ ca kết đôi smart trọng nụ trọng tần nâng khi dây bần nâng hải khi có ọt dây anh ông tiết đáy tớ gọi bóng ôn kết tiệt hải môn nâng chuôn nửa tì nâng tớ bóng khi miên sầm nùa bì tớ gọi bóng ôn kết tiệt hải bóng ôn nâng cứ tha tiếng bóng ôn nào tí ní hai nâng bóng ôn nào ai phía hạ bóng ôn mình toàn dỡ lọ à bóng ôn ọt dỡ lọ xâm nua rồi bóng nhóm cứ tha nhóm chong su tha bà sân bà miên nô nam nè đại bàn đông ruông trả ơn chiên kê bóng phốt nông lộp ọt miên nẹ nam nè tê ọt miên nẹ nà tê đại đông ruông nông lộp nâng trả ơn chiên kê cứ miên tay mà nông mà nẹ cất đại bàn đăng rương đăng tràn kể rương đăng tràn chính kể xong nuốt trong trang số thả pro sân ba mình hào thả nẹt trả đắng ta ơi hào thả mạch à lâu khi xua bằng ổn ơi bằng ổn vô từ kết đó pro sân ba mình hào thả nẹt trả đắng nó cứ chỉ phía sạc khám ái đọc bê phía sạc bởi lấy bà bụt ba mình hào thả bà bụt tế ba mình hào thả nẹt trả đắng tế ba mình hào thả nẹt đã đăng tràn chính kể tế ta hào thả mạch bọn ôn chuối đã chìm mùa mà nhưng thà bà miên nè nà mà nè đại ban đông rương tràn chiêng kê đông rương đông khô đông trâu đông rương đông tràn chiêng kê bầm phật nông lộc ắt miên nè nà mà nè đông rương tầng ọt đông đôi mà nung mà nè nâng tê ta bà mình ai hào thà nè trả đấng bà mình ai hào thà bà phật rư cơ nè đại đông rương tràn chiêng kê ta hào thà mạch tì mùi xâm nuốt tì mùi xâm nuốt tì bì chúng trong suốt thả, pro sân bà, ắt miên mình nuốt chia cùng rồi pì, đại ban đăng rương nâng tề, ta ao nhẹ ná, cào ông pì nhẹ đại ban đăng nâng, nơi dây thả, khruôn ai chia bạch phật, khruôn ai chia nhẹ trả đằng, bóng ôn kết đó, ba ắt miên mình nuốt chia cùng rồi pì, đại ban đăng nô rương nâng tề, cứ miên tại mình nuốt nhẹ nâng tề, đại ban đăng rương nâng, hai ba mình ao mình nuốt nhẹ nâng, nơi dây đại khruôn ai tề ta ơi pi ná chi nẹt nị dây tử ní chia sầm nua đại chom chong ơi bóng ôn kết pi cha na tới hái chi kết bên to ní chom chun nị tin nị tự bóng đại bảo bóng đam bên vô nông cam thi bờ dương nông thay ní tăng pi tu bậc alip rohot mà đó sập ngày ní đầm ná chi vật rồi bọc pu pu kết tới đô đâm ná chi vật rộng bọc bà bụt dân đài cứ tha miên mình đu tam vay tam bà chăng lọ hốt bố kết bị khuôn này tới bố khơi nhìn chẳng bọn tài tôi bây kì tam vay tam tục tam skat tam vay bà ha giang na cái đấy cứ mau lọ hốt cứ rrrr mà mốc lọ hốt mà đó xâm ngay nâng cứ tha khmiên nẹ nà mùi đa chia nẹ tục sạch bù nâng kê ạc nạc rúa ai bù tê ạc miên tê cứ tha kê vay mình ngọp ở rương kê ạc nạc rúa ai bù tớ ạc tê trong cái rõi bằng phật nâng cứ nhiên phù xà nâng à cả bù ngà lê nha mà tầm hứng à tiết à cứ bù nâng tà đá tăng bì dù mau xong vật chả rạc có đôi à chứ râm có đôi ôi mình nữ chả ấn á cứ tha tam vay bú nâng ăn à ruộng nâng có đôi cứ tha bì nà vay mình ngộp à xị nè nè tốc ở kê mà đón bú lưu là tốc ở kê mà đón cứ vay ngộp chẳng cứ miên xa mặt tập hiệp vay chẳng bú xa ngâm xa kìm mỏng bú mình bốn chân dây đại đó bê cái tha cái miên xa mặt tập hiệp vay ngộp chẳng bố chứ là ngọt tầm mỏng, tốt ở vầy mở ngọt bè ọt. Kê, mình sqoal khuôn kê. Hai kê có mình sqoal bù. À mình sqoal nâng cứ xảy, cứ kết mình dùl. Dương chia vì nhiên. Đã hai ta vì nhiên đắng cứ vì nhiên kết dùl. Vì nhiên vía vật khâu mẹ, vía kết mình dùl bị khuôn vía. Vía ọt sqoal khuôn vía tê. Hơi việc kết mình dỗ bị phú, vía có ớt quá phú đài. Anh nâng hơi, đại phú như vậy thà, ớt quá sát trời phóng, ớt quá khuôn ai phóng,
bà yết mà rồi sầm mờ phùm chăn mà rồi sầm mờ phùm cứ chẳng ai bắn bay phù lại ngọp sòng tâm na bờ bớt cơ đôi khnề tâm na phù cơ đôi khnề phù phù vậy tăng pin ở ali phim lại tha phù ắt chẳng ban này tệ ắt chẳng ban ấy bị kê mọc tệ phù đôi tu sập môi chẳng sở bộ vì năng xạ ta thamo ta hỏi pra ta ai ta bài bù xì bay bền máu ai năng á cứ bù rơ khuôn ai tên á mình xong kết á rơ khuôn ai tên bù xì bài ta bay bền tế bù xong bì phản đầy năng bì thua mà chết năng ta bài bay bền tế hỏi bù rơ khuôn ai tiên hỏi bù ạch chong bàn ai bì kê xa ạch chong bàn ai xa ạch chong bàn ở kê quam trở có ạch ớt trong bàn sẽ lật nào bị kê có ớt ớt trong bàn ớt kê ta sợ có ớt thả ớt ấy ớt tầng ớt luôn phú cứ ớt tầng ớt ớt đá trong bàn ấy bị kê tê chất chỉ nè ỏi nâng như bị chất và tốt là tiết phú ai ấy phú ai thua mà tiết ai ca bình dụng tăng bí nơi ở lý phí là hốt đó là cứ phú bình dụng đó là hốt cá bị nơi ali phí pu tha và đó mua than không cá bị chèn ná ao tới mình nu cứ tha pu ao chỉ thua mà tiến là hụt đó bây là lời nâng pu kết đăng tha pu chỉ prom là xa lốt rứ chỉ xa chắc cứ à bắt bị sao không cá bị dồn mà nướng chia là bỏ pu hơi việc không biết là na lô ruồi tê cứ tha sắm mắt tập hiệp trong ca bình dồn lớn cứ bù hơi cái bị vào bột chánh cứ bù hơi tí muối cứ chất bù chỉ chất ra lời bù si bài bay pe nắng cứ si đầm bay rúa đôi tủ sạp nắng xạ thâm mỏ đầm ấy ới thưa ca nghe từ một bàn bỏ thâm mỏ thưa ca nghe từ một mình bàn hai ở trong bàn ấy ở trong bàn ấy bị kê sao lại trong tập đó là kê hay đó là ấy cứ đó thua mà tiền mua là than cái nông cá bị trả nợ ai tới mình đâu đó bây là lỡ cá bình dưới đầm nà thua mà chết đầm nà này cá có cá lục cây ai mình nước bàn dưới nâng สมัติภาพระบบปูคือสมัติภาพขนมกาปัญญลมันดึงหนังไอ้ตีมวยตีปีจัดปูจีจัดละลายอันนั้นอ่ะสตรีระบบปูหรือเนี่ยประชังปูเกออดบานสกอลปูเตออดบานสกอลปูตรงนั้นอ่ะถ้าจัดปูละไหมปัญญาระบบปูอย่างไหมตอนวิอัดสกอลสมรภูมิจังวิจอมมาไว้สมรภูมินั่งไหมบ่วิอัดสกอลสมรภูมินั่งปูท่าใบปูไหมปูชนะครูนายนั่งให้ใบมันชนะครูนายไหมเยอะเลยให้เก๊กกันเยอะเลยเกต้ามันชนะครูนายใบมันกันไหมจ้ะเก๊กอัดเยอะท่าปูชนะครูนายปูอัดจังบานไอ้พีเคเต้ใส่ก็อัดจังบานไงกาความเตาก็มันจังบานกาสาก็มันจังบานใส่ก็มันจังบานไงอัดจังบานมั้งลอยกะก็มันจังบานไอ้ก้มจังบ้านนะจังตาเอาเก๋หายเมียนเอาไว้ได้แต่เอาเก๋ติดคือทอมาเตียนคือกาเป็นยุลนั่นอันนั้นเจี๊ยจำนวนคลังระบบปูดอกเปลือกเก๋ไว้เก๋มันสกอปูเก๋มันสกอปูหายเก๋มันสกอครูนเก๋อันจังหายมันเก๋มาไว้ปูจะแต่ง่วงไว้ปูปูนั่งสิมไอ้ก็ไหวจริงนะปูถ้าแบบปูปลาใจอ่ะปั้นแต่ปูดังถ้าปูมันปลาใจเตะปั้นปูอุตห์ถ้าไหวปูต้องเก็บบังงวงงวงต้องขัดปีน่ะปูต้องพร้อมวินเตะปีมันเมาคือเหมือนปูก็ถ้าปูต้องพร้อมวินเตะปูก็ถ้าปูงวงต้องให้บังไอ้งวงคือไอ้งวงตรงไหนยังไงให้แน่นานขาดเนี่ยมันไปยาวไปไอ้งวงขาดอ่ะanh bên khác nè anh ngóp tới môn hài hãy cho hài hãy anh ruông tặng à bánh anh nâng
tăng anh em mình bằng anh nâng cô sát tăng ngọp đâu tự nhiên đâu cái mẹ nào luôn ngọp để nó biết kết mình chẳng tới vì ớt miên khơi khát bù tôi là sao anh ngọp hay có một khát bù ngọp mà đón đâu kìa khát cứ khát nè thật tua thua mà tiên nhẹ ra mà thật tua lắm khát khát nè thật tua thua mà tiên lắm anh nâng bù kết đăng chẳng hai nè mà vậy bù cứ vậy thật răng ôi vậy ôi vậy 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 ỏi bú chụp bàn thơ cả nghe nâng ngọp à men bú tê phây phây lại bắt bú anh ấy thật tuôn thôi mà tiến mà vì phây lại bắt bú chẳng hãy bắn vì lãng mà to và nó vì lãng mà cà bìa nó miên là chuôn cá bú bắt phong bú tha ơi sẽ ta biết ta vì thái thật tư cứ bú miên là bú tốt bên phong hỡi kê mình vô lúc kia tha bộ nâng bộ cặp mốc mình khâm vì sao nè vì anh đang cho lấy đó à vô lấy vì anh miên à rõm kết vô lúc hổng vì nhiên vì anh là trời mẹ hổng vì kết anh vô lúc bà bên chẳng vì chết là tha tớ vì tha bộ nâng bộ cặp mốc mình khâm vì sao nè tam bất bộ vô lúc ta kết vô lúc kết bán phải giáo bị cá bị dỗ robot phù hỡi phù nè đã chọn bằng plan phù nó cái tham mày cái tham ban cài à ban tăng như vậy đó không muốn cái tâm mình nó cứ vì nhiên hỡi phù ở nó cứ mua là tham nông cá bị cha nó ôi tự trong vì nhiên trong vì nhiên này mà như lại nó bê kê vĩnh kê ôi tự sợ bỏ cái chai chấm nào cái thơ ấy ớt miên bì ná ớt thôi mà tiền tệ ớt tệ lúc xa ngò ngay ớt tệ công thá tờ đó thôi mà tiền khoan chất chỉ nè ớt nâng khá miên phong hơi bán bà nhà nà ta ớt chất chỉ nè ớt nâng khá miên phong hơi ta bán bà nhà nà ta ớt ta chất chỉ nè ớt ớt tế cứ vì nhân vô không mẹ vì nhân vô không mẹ ớt bà nhà ớt tế bạn đã tha ưu tiểu hồ vì ai cả chết đang nằm sâu thơ sai ấy thơ ni thơ nu hình chẳng hạn vì mình chết ai bạn tái vì ớt miên bà nhà ai chẳng phải ai bà chạy cái tên à bà chạy cái tên có ớt ai đấy miên khơi cho ai đấy bố rõ mình khơi Facebook á ai tập bạc mà khi nhóm thằng ngày ni chọn chạy rùm lời vậy bố chọn là ai ách vì ớt khơi à chạy rùm lên nữa đó là chia đấy và ớt khơi là trong ban lại trong ban vì dù nữa do tư là lại và họ không YouTube viên nữa dưới lấy vì ớt khơi hay mà giang tiếp à vậy để vì đại viên vậy nó cứ vì ớt thua mà tiền ớt và nhà à lại hãy tha mà tha tư bất nạc ca bất cứ viên trong mẹn cứ ớt và nhà nó mẹn vì nhiên về vợ ở trên mẹ phần này vậy mà sát ta mê riêng chuộc chơi ra bó và chăm bà tê tầng ơ do mà cả lại phía bà phút thêm tình tí tế bằng tầng nông bị ra bó viên nâng tế nông ca bà dụ nâng hỏi vì thà nâng bà phút tê chẳng ạc xí anh chẳng cho nên là nông lột nâng cứ bú kết mơ tớ bú mơ sập hơi ai bú chết tầng vọt chào nâng cứ hướng nâng ôi ta mơ tớ sập hơi nâng cứ tha vì chân ở rút vì anh chánh mình rút bị anh mong bu mơ bị bây giờ lạc tới cứ bu vật cháu mong mến sập hơi chỉ nạp lò lò tê mến chết chỉ nạp lò lò tê chánh mà vậy bu đã chỉ nạp áo thua mà tiền áo chóm là bò áo chóm là bò đã bị nhìn tất cả tôi bây cái tha bán tàn giấy của đau bán tay cả bất cứ thua mà tiền chỉ nạp áo tiền chẳng bu mến cái tham mất tha tư bất là rừng bất bình trong men hai chất bú cứ ắt trong man ấy bị kê anh trong men hai ở vậy đẹp bú ai nó cứ thà về ắt miên men khăn ông lục ắt miên tê đã bên chân bú ở đá phẩy đắng bị bạc ali phi mà đòi lợi bú ở đá phẩy
Rồi anh nhìn phụ xa anh bình dưới ta khá nhóm phây phụ. Khâm phía xa anh phây. Mình hình chụp lục rù nè cả văn viên. Mình hình chụp viên lọc ngông. Ngoa vậy. Cái vay mà đông đông cho anh cho ngọp. Cái vay mình là bác. Hãy tâm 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 mà khởi kia là ngược mà nâng thả. Đại ngọp. Anh đang dễ thầm mày. Vì lọc lọc đông và thố. Ba xa nà. Ú ta hôn á. Ba xa nà. Chỉ ngọp anh mèn. Ú ta hô. Tha vì ngọp anh chẳng mèn. Tha vì khát mình nà. Ha. Vì khát nà sắp nông tơ. Vì mình khát anh nhìn nà. Dứt lấy. Hơi vì chết tập răng bùi, răng bùi, răng bùi. Anh nè sắp nâng vầy ngọp lên nữa. Dứt lấy. Cái đấy, vì kết ổng dùl. Vì kết ổng dùl vì bù á. Ất khoa bù á. Tha bù chết là mạch. Tha bù nâng miên sẽ ảo kì. Vì kết ổng dùl. Hãy vì có ổng dùl luôn vì đài. À lấy vì bù dây vì bù á nha. Tha bù miên chết chỉ là ảo. Hãy miên là bó ảo từ kế cứ thua mà tiền. À lấy vì vậy. Vì vậy cứ tha. Miên ta rương vài bù nâng. Miên ấy từ chạy mà nữ. Ất phóng ta tế. À cừu nè cơ bốn có Ất nè. Ất tế. Tí muối vì Ất miên chất chỉ nè ai. Tí bí. À vấy đề vì dây vào ngày nó mên bà nhà tế. À na tam biết lọt tăng ọt. Ất bà nhà tế. Rô kết vô mình khơi tế. Vì nhiên vô khâu mẹ hỏi kết. Ất miên à rõm kết vô tế. À rõm kết vô cứ. Sai vì nhiên vô tế mẹ kết hạt phó. Nâng thuyết khua vô. Biết nóng cứ chia bà nhà. Cứ chia sà má vi chà. Biết này à rõm vô. Vì ớt miên biết nóng ạ. Anh ấy có muốn vì ớt. Hãy rừng bất vì ớt mên á. Vì tham miên miên tử. Bất hả rừng bất vì ớt mên. A tròn nâng hơi. Đã vì mình chân nhạc bù tê. Ớt chân nhạc bù tê. Phú phú. Bất. Rừng bất. Chất bù chân mên. Hãy anh tha anh trong bàn bì kê tha tha tàu. Bắn là chất anh cho bàn. Anh ở trong bàn ấy bì kê tê. Cứ chia rồi bỏ muối để mình tự nhiên mến nè. Xa thật thơ mô má. Cứ miền bài xì má. Cứ ru ha. Dứt lấy. Hãy. Ở vậy để anh ở kê. Cứ thôi mà tiến. Chỉ tiến pra xa thay tra. Bốc chua từ rớt vì nhiên. Ai hết từ vì nhiên. Đã chia mà nụ bất bà cọt. Sa bố mẹ nâu tê. Dù lẽ. Vì nhiên cứ chìa mẹ nụ phân cọt. Hãy bố ai mẹ nụ nông ạ. Bố mẹ nà hai mẹ nâng mò chư nè. Bố ai là hôn. Chẳng chơi. Bố chẳng tất cút. À vấy á. Vấy á. Vấy tốt là ngọt á. Vấy tốt là tốt ngọt. Hai châu. Mẹ ngọt bố nè. À chứ lắm á. Tốt mù vì nông. Cứ tha lo đất. Mìa, lo đất mìa, lo đất mìa, khâm cơ sản, lo đất mìa, lo đất mìa. Lo thằng chứ mất chai lọt. Chứ mất chai lọ. Trong cái chóp, râu cả lại chốt sân mình khơi. Cả ba ho. Hiếm cho râu bị cho hạt khơi nha, râu play cho hạt khơi nha, râu cả lại cho hạt khơi nha, râu cả lại bị chọc hạt khơi. Người ta, dây dư dư tới, sông chọc ngọn sông xà luôn, bắt ai lo đất mìa nâng. Chẳng á. Anh nhìn phụ sáng tao tiệt à. Khá buôn thà a xị này à. A ấy ấy xong bánh chá. Thà lục xong nó xa màn là kê áo bù rùi khuôn này. Cứ thà kê xạ rùi hơi. Thà bù nâng đôi muôn cả tài vài. Hãy xuân muôn cả tài vài. Cứ thà muôn cho nó cắt. Chùm ngư cụm mục rùi hơi. Hãy vì mình ngọt. Đó bên chân chùm ngư thầm mây chạy màu tiệt lên ngọt này. Muôn cả tài vài. Dư lấy. Cái vay sẽ ai ta hơi, cái mẹ nà ăn cua mùi tê. Như lấy, sao ta kê vay ở hơi. À lấy anh nhìn phù xa nè. Cứ tha bà nhà đồ cây lên nhẹ, kì mò. Chênh. Bà hãy mình còn ngồi bên chênh sao ta. Chênh. Hai anh nhìn cái bọn mò. Cái ta hãy tụng ấm mò. À cừu viên nó phê cho ngồi bên nụ. À lấy cái chung chênh vậy. Vậy hạt phá lại cho mùi viết đây. Cứ tha ôi ta. Liên cái bà viên máu. Liên cái bà cừu viên máu. Cứ tha. Hãy bê, hãy bê. Mà dây chết đấy. Dây chú mùi viên dây bán tê. Hạt phá lại dây bán tê. Anh nà mau khí nếp bán nè. Ây bán thảm bán dây chết. Thái bê, hãy bê. Ai ta lưu. Ai ta lưu viên dây mà. Hãy bê, hãy bê. Mình khơi bị bất cầm mân này. Bị bất xe, bất ấy. Bất ấy ở linh, bất cầm mân.
hơi sợ thả pù. Thả pù nâng á, block Facebook vi. Hai vi bất cầm ăn kê nâng, đối tâm block Facebook này. Kê cầm ăn bàn phong nâng. Hơi pù prap, hơi prap tiệt. Pù prap tha, anh sọc bầm phất. Anh mình chết như vậy chỉ mùi tê. Mình ưu na, đang như vậy hạt phòng sẽ đặt khi mình bàn. Anh mình chết như vậy chỉ mùi tê. Anh block Facebook hơi. Ôi ta hãy như vậy hạt phòng, chừng. Chánh mà như vậy hạt phòng. Ôi ta như vậy hạt phòng, ai chừng như vậy chứ. Bánh tay viên như vậy hạt phòng sẽ đặt bàn. Bà như vậy hạt phòng sẽ đặt bàn. Anh bắt ai nả. Anh bắt ai nả. Anh đọc chào lên nà. Bố anh tục hại nữa. Ôi kẹp chùm này đắng là anh chạy chú này. Anh ăn miếng tên bởi phía xa anh cho mùi hại tê. Bố anh đắng. Thả anh bởi nhà lựa hại chung ai nà. Dư lấy. Anh ăn miếng tên bởi phía xa anh cho mùi hại tê. Dư lấy. Cứ hãy chung ngon tên hại xua tên. Rương bởi phía xa cho mùi hại ọt tê. Dư lấy. Đó bên chân. Cứ tha vì máu chết tầm cạch, máu chết tầm buồn, máu chết tầm cạch, máu chết tầm buồn. Cái nhóm nó khơi tập ổn đó nè. Vì thuộc nơi ở lý phí nó khơi tập ổn đó nè. Cứ tha nhóm tục ao dù chuyện kế. Dù chuyện kế mà. Nhóm thuộc mình bán. Mới tới vì mình tới mục tế, tới mục tế khởi, tới mục tế khởi. Nên rồi đó. Anh bắt cháu tự. Anh đốc cháu tự. Hơi đã bê nhóm lật cháu vì thằng. A sổ tế bổn, a sổ tế bổn. Vậy bà bị ạ sở rúa. Tiệt à, tiệt à. Tiệt à, anh dây mạnh. Anh sát mạnh bàn tệ. Anh dây ớt hạt phòng nâng anh mình chênh dây tê. Ất prom thì dây tròn thà biến dây hình hạt phòng là ớt cư viên ta dây là nông tiệt à. Sao ta khi nhóm chê tử. Má tiệt à. Anh thật chê của chê tử. Mình xâm khăn tệ. Hả? Xâm khăn cư hạt phòng. Slap cư slap tử. Như lẽ xâm khăn cái hạt phòng. Vì ớt sạp hạt phòng tê. Anh dành chân à. Vì anh dây tha. Số ta khi nhóm chê tử. Màu tiết. Anh than dây ớt hạt phòng. Anh mình chênh dây tê. À số ta khi nhóm chê tử. Ôi. Hãy sạp bàn ớt. Đôi than dây ớt hạt phòng. Nhưng dây tha. Vì ớt hạt phòng. À số ta khi nhóm bị alcohol tử. À số ta khi nhóm. Đào vay kia tự. À anh dây ớt hạt phân. Hay sao bán ớt. À sao ta khi nhóm chôn tới chê tự. Tiết á. Thang dây ớt hạt phân. Hay sao bán ớt. Hơi mà thang dây mình hạt phân. À lên chê mong hạt phân. Mình hạt phân. Cái đó. Mất hai bê. Đâu hai bê. Hơi cùng lạc khăn ấy. Anh chân anh chưa lắm. Hai bê. Anh không nên chọn chụp anh. Mà rồi chân ám ấy. Hãy chọn chụp anh. Khu hãy đi. Anh như nào ta cứ vâng hãy nhung. Anh chê mà lại hãy vâng hãy ta. Chê mà lại khu hãy vâng hãy ta. Bánh hãy mới tới. Anh vấy cứ ngọp hãy. Bạn còn sợ buồn đọc điện nó vô tới thơ. À lấy. Sạc nà thơ mây. Mê kê nó à. Sạc khay phẹt vốn nó cứ thằng. Ngươi ở cái trường xa. Vì chóng thơ mê thơ mục. Mê sạc nà thơ mây. Vô lấy. Đó bên này tới mình khuyên cán con xa xa. Tầm phây nẹ nông. Vâng tới vâng máu nó không bị xa vãi vô ngọp á. Đó bên chấn vì xong. Vì chọn màu cho cá nó xong xong tại phía. Phật tay lên cho mùi khí ấy chắc á. Thả anh mình chạy hình chồng tê. Anh ta dây mình chôn khí tê. Dây xa phía mãn tê. Nơi khẳng cơ đại nâng cứ tha. Vì tớ khí ưu cháy. Ốt miên màu cho cá phật tay mà tất tiên cư. Các bạn khí anh chạy hình chồng tê. Tôi là phụ mạng dây thơ khi hùi cháy đang tầm nào thử đám tơ ngay mạch hết. Bạn cái xong màu cho cá, à nóng màu. Giờ lấy, phật tài cái đó xì bài cái đó anh. Bạn nó ngon. Hãy lên à mà nước xanh kia nó mà phần phật tài. Vì phần phật tài thế ấy. Phần có màu cho ông vay. Giờ lấy, vì vay nó ngọt, vì nó ạ. Tầm nâng viên cho ngọt bằng ảnh nhiên phù xa là ngông phê nhá. Vì mình đang chất cứu viên nó ạ. Mới bị đá cho à Facebook nó. À ấy, à số ơ nó đang xem một ai đây ơ nó mà rơ nó vì cháu tha Facebook nó bỏ bình thường mày ơi con ngung giang nung Facebook nó bởi mình anh ấy có vấn đề có cơm mày này bởi mình Facebook anh ấy có vấn đề có cơm mày này hãy mới là so mình tên á
sắp đặt quân là chết quân ấy nung Alifinat tới Prapi anh chống quân là chết Krom hải nung phải sắp bóc rồi bỏ Krom hải tê hỏi mà cho thằng buồn thương này mới kinh mới hỏi chào kia hỏi khó tờ tê hỏi anh chống ấy mình là lấy miên à rõm tha thơ cô lơ kê tê thơ anh chỉ nạp tiền ôn đăng thật nhóm nâng thơ miên phỏa tàng ấy ai mà chạy rương nâng bàn chẳng hãy bàn bà ôn đọc xa anh chạy anh chô à bực miên đăng thả anh miên phỏa tàng sổ cót kê bán á hai phần sổ cót kê tê phơ chóng mơ ta biết con là chết nâng có đăng thả mên là bỏ dương này ấy con là ngôn thà vì nhiên vơ khó mẹ nó cứ là ngôn chăng ngon nhiên thù xa bà nhà đồ cười lên anh chồng có út à anh nâng tìm mùi cứ thá tầm ná ra bọc bú nâng tầm ná ra bọc bút cứ đôi khi cứ thá ngóp mình bàn cứ dương miên là bọc chạy chun bà chia bà rọt chạy chun mà nụ bất mẹ hơi chất ra bọc dương ạp chọn bàn ấy bị kê tê bà bút cơn chẳng bú có đá không làm án ra bọc bút ớt chọn bàn ấy bị kê tê hai ở vậy đại phụ trái cứ bởi nhà cứ thò mà tiền chỉ tiến bỏ xa thay la chứ nè ở cả thân chứ nè ở lùi tầng liên đại hãy chạy cứ thả chứ nè ở tiên tầng buộc cái ông lộn hãy thả ấy khó tao bắn là rung bắt viên chăng mẹn dư lấy sẵn chắc viên chăng mẹn chẳng hỏi bán thơ ấy phụ mình thả tê thơ ấy chứ nè viết thả ấy phụ phụ có thả kia này phụ có thả kia này bắn nắp bú tha ấy tìm muối bú lọ chân vía tròn tha bú cho hạt phân tha bú tha cái khâu tròn ní bú ở hạt phân tha hạt ấy bắn bú tha cái khâu tròn nụ dù lẽ và tốt vì nâng tới bú miến rồi bọc bú tốt luôn dù lẽ chạy chún tới bà chìa bà rọt vía nữa chào bú có ọt cho hạt phân xa ta rừng bà hào khlung khlung hai anh nâng chào bú đó bế à rương thoa mà tiến là chỉ tiến là bỏ việc tòa luôn chạy từ chung của chế bà rốt ớt mình thật tế anh không ai ngọt bố dư lấy bởi bố bố miên là bỏ bố tòa nâng về tất cả nâng vì nà xa mà anh sọc mày ớt miên xa mà anh tế cả bị LDP nâng bay buôn bọn mà ông thầy à lấy bay buôn bọn mà ông thầy đấy dư lấy chú đó nói nâng sạch là mà ngay chung cá bì đồn bay đồn ấy nó hãy bên dây bì rừng à áo thoa mà tiên cài phơi cà đúng không mình lại toa lo mình đang nà này đây cứ thà tới bên đang tới nó chăm chia ca tiệt à bật láng bao phần này láng mang phần mùi cái láng mà đong tiệt à cứ roa ngay dữ lắm cứ thà thoa mà tiên cứ roa ngay cứ chán nè dữ lắm cứ khmer là nà thưa bà hà pu tê hái chia thoa mà tiên mền chỉ ca bốc lấy hạt phần bốc hạt phần bốc hạt phần mình men hai ở chưa thì cứ bốc hạt phần bốc hạt phần phần chân như lại calcio lấy bốc lấy các bạn này cứ bốc hạt phần tất cả mấy chìa như lại chết tên chè chết tên chè chết tên chè như lại cứ đầm ná chạy thôi mà tiền hãy tha mạch tha tờ bần là tiền men hãy chỉ tiền phần xa trai tra cho nên ở tiền tầng buồn anh tha ai kế của anh chụp hạt phần như lại anh tha chia cái đó anh tha lục xoang na na cái đó anh mình nói tha ớt hạt phở thì chun cá anh tha mốn hai bàn anh biểu hạt phở cởi chun cá anh biểu hạt phở mốn hai bàn anh thư cá xoăn than chỉ cởi rương vậy ớt hạt phở anh ông mình xin là anh mình still anh nhỉ mình vì say anh nhỉ vì say vậy tha cái anh chơi chó cứ vì say anh ấy bắn tay cứ rút ca như vậy thà kê anh chết kê anh chó cứ sát tập chọc hạt phở muốn nâng sẵn thán thà kê anh chết rư anh chó rư cò sẵn thán muốn hãy chọc hạt phở rồi chấm nay vì anh ớt tỉ à thà ở kê của mình hạt phở hạt phở vì sao ta hạt phở anh vô lệ đó bê tì bí luôn vì tòa nâng ớt miên thò mà tiến chạy chung kê tỉ rương bất vì anh chồng đó bê anh chồng chết tờ vai phu chanh tử đó bên được ngày được ăn rượu được anh prang cắt Facebook ấy mau mau chui cái này về nó việc khăng pê cho trong rượu tất cả bộ ăn nó cứ tha samai prung là sao lộn trôi mà nó cứ tha kê dọc ở cả làng than xua kê dọc ở cả đọt con tục ấy vì ớt này dọc ở cả một chỗ cơm vô đây
à sao trời phụ chắc chắn không mập cung mà kia như là đôi thật tận là đôi phút đôi gì đôi mẹ như là phụ thả ớt ớt tự prui ớt tự ấy tì chúng ta cứu rồi hãy thức á tí bì phụ chân prap thả mình nấu cứ vì nhìn tái vì nhìn mình lại bàn kịch cứ vì nhiên mình đăng thế rừng ấy đó rừng ấy cái đó tại vì nhiên anh đại mình kết bị rừng nóng cứ vì nhiên anh đăng thế chứ lại mình đứng cứ vì nhiên ba vì nhiên anh vợ tôi mẹ kết hai thao ở dưới bị rừng nóng cứ vì nhiên anh đăng thế hãy cứ nông chỉ vật ruột nữa khmui tôi ca dưới chân nè chứ lại tôi ca dưới chân nè bởi khmui mình lại kết bị rừng ọt nông phong thế mà khmui anh dưới bàn không biết kết về đường đây quân kết về đường rau xì kết về đường anh chắc tới mà tới đường này như là kết ra và rầm vô với ắt kết về đường ấy với ắt vô về đường nồng và ắt kết về đường hay ắt vô về đường nồng bu lết còn thiểu không mũi tầng o không mũi ắt sớm ban kết ẩm về đường à kê sợi ảo mũi chân là dây thang bà bán tu sợi ảo ô hay chân à lo hay chân à chân dây chân bánh là bê tu sợi ảo tới một đêm xua dư lấy chê mũi kết tới bầm khơi chân cứ tha bà tu ảo sợi ảo mũi ô hay bố dưỡng ạc mạng thư khâu. Như là ạc. Đó bê bù ạc sợi ái miễn này thả. Khâm mùi ạc thư khâu. Như là. Vì ạc khâu. Ô thuận hướng dưỡng ạc khâu nữa. Vấn tải. Bà khâu hỏi. Bàn bù sợi ái. Bàn bù mơ thái. Ô con tự. Như là. Dưỡng khâu hỏi. Dưỡng kết tới dưỡng khơi khâu hông chồng hỏi. Bố bàn bù sợi ái. Ô tự. Vấn tải. Mình mến ai tập bù sợi ái. Ô tê. Miễn này thật bố ạch sợi áo nóng ồ á. Anh ạch khó phòng. Vô lấy. À bố ạch sợi áo bìm ồ. Vô lấy. Hơi bà khuôn anh khó ní. Mà nếu không bắt không băng ạch áo bố sợi áo. Ôi bàn ồ. Không có anh kết mơ. Vì tao gì lo không chồng. Không có anh tha. Bà khó hỏi bà bố với nhá. Bà anh kết tới đăng thả anh thư khó hỏi. Hơi xem bà anh nơi chung bố ớt xây ai anh. Như là. Đôi mẹ rõm ta chứ ngài. Bố đăng. Khmiến này nam lộn thay bố cả tế. Như là. Hơi bố ớt xây ai anh phong. Bạp anh mà xử lại. Bố khơi nhảy dài. Như là. Đó phải dân kết tất khơi nhìn chân á. Bố ớt xây ai. Sao ta miên rương mà đại bố ớt xây ai đúng ai. Mơ ta vì bạc phê. Chưa là xây ai vía. Như là. Bà xa nà chì khám mùi á, chì mù đà kết dù lạ. Bù sợi ai hơi. Bánh tay khơi viên nó mù dạp bê. Chẳng khám mùi kết làng vinh. Bà chì khám mùi vinh. Bà khơi khám mùi khâu hai. Khám mùi kết đắng thật luôn anh khâu hai. Hái bù ạ sợi ai. Khám mùi xử bài chất đây. Khám mùi đắng thật. Anh bù mình tục anh chì con chì cháy. Chì mù nó không phê nè bọc luôn tê. Dù lạ. Vì kết một chân à. Tới chìa không băng bạch băng ôi ta bu sợi ai nâng cứ thà. Từ sợi ai kia. Anh ha vô rương nâng ta bạch bu. Anh ha vô rương ta bạch bông. Ta phơ trong ta. Chứ lấy. Bất hai. Kê ạch sợi ai dương ô. Bu ạch sợi ai. Sẽ mạnh mò. Khuôn anh ạch khâu. Chứ lấy. Bắn nó bực kết khơi. Khuôn anh khâu hai bu ạch sợi ai vĩnh. À nông mình ồ thế. Dù là. Mình ồ anh cất. Bực khâu hỏi kìm thà hỏi. Hỏi cho viên đi. Mình đưa chết anh à. Cô thắp mất băng khát. Cô mọi đang rương đọt bu. Khát bu xây ơi. Hỏi đọc bê bu ớt xây ơi. Ồ. Vì ồ. Vì chóng chóng. Khuyên bì bụng chứ ra. Khó nơ. Hỏi khuôn ai ớt cài tê. Bánh nó chóng thơm mấy cô mọi bu xây ơi. Nè. Anh đại ban kết tình năng à. Chớn nè, bù bạp thật chớn nè. Mà nếu vì ổn đại bán kết. Đó ổn đại bán kết ở nhà nó vì ổn rộng viết.
ắt ra viết nó bên trong cái vậy mà về đường pu say ai say ai chẳng ăn mình cho bò toàn kia đấy ăn ai mà kết bò ta ăn bán kết ăn đằng à xa kết thá bờ pu ở say ai chẳng à mà pu ở say ai hơi dương lọ dương o hơi pu dương ăn không kết tới dương ăn không bánh tài bởi kết đăng thầy dương khó hơi pu ở say ai thì khó nên là cô ở say ai giang mấy nhung anh pu chè thơm đăng thơm lư lẩu thế dương lấy ô anh mà miền hưng ấy pum tục không chết á màn pum sẽ ai á chăng á cứ từ khơi chăng á hát phao bờ pu mưa khơi vậy bán pu vậy hả chăng pu mình tục anh chỉ con chỉ chạy tê mưa tới khơi anh bảo vậy vậy pê chúng ạ vô lấy chăng màn pu anh vậy vô lấy mến tha ao tập pu say ai ô tê pu anh say ai nó ô hay vô lấy dương dương đăng luôn dương tham biệt không bắn tay à pu chong vậy à hưởng đăng luôn anh không hỏi nè hai ta bật ngọt kia nè cùng ao pin á vô rừng nâng tập rạp pu phải pu say ai bờ pu anh say ai ô lòng mình chơi muốn kinh mở lòng vô lấy vì nhân bờ pu chút là cứ chăng ao tay bà cha nâng ở rộng viết cứ khóc ai tại sao rộng nâng ở rộng viết cứ trừ hai vì bà biết thế vừa rộng nẹ vô chất vô lì tam chất vừa rộng nẹ tam chất nẹ vô anh như ngay đào vô chất viết nó khơi viêm xuống anh phải ơi vô lấy vì thẳng bọn anh mình vô chất như ông tì à. Anh vô lời nó anh vô là hai khâu nó anh kết vô lời hãy rộng nẹ tạm chất bánh là hãy vì vô bây giờ đó phải chẳng dây máu cứ ớt trời tì vì ớt miên sở mà vì chả tì vô lấy ớt miên sở mà vì chả tì không ai anh kết tròn tròn chẳng chẳng á bánh không ai anh kết tức bà nhà nó bán thì không ai kết ở rừng kia xây áo chẳng á không ai ta khơi tới kia xây áo chẳng cứ cứ sao cứ cứ khăn bánh tài kết tiết á miên à khá xây ở dương ớt chốt đại biết không như lấy đôi dương nơi chỉ muốn mà lại miên vậy nè bạn mà lại miên xây ở lò hay ấy ấy bị than chắc à bạn là mệt trong tê biết không nhung bởi ba rương biết xây ở chốt bởi anh kho rương anh bỏ bỏ anh là lấy với ớt xây ở tê như lấy bạn bởi ba về với người bị xây ở anh xây ở anh tóc đôi con không muốn nè anh anh chống có đăng tiền chống có vô tiền vô lấy công phê công là nguồn chống tôi là hãy kết ọt tôi là hãy vì nhân ọt anh sân á bà bà anh á chuôn ca à sợi áo mên anh à ai mên anh này ô anh không chạc bị bày đó vô lấy nhẹ nhẹ xong kia đăng tê vô lấy chú kia bình tắc bình đấy thoáng ai chú kia bình tắc bình đấy bình phục lộn vô lấy đang thơ cho bà công dây đám kê hướng mà kê tê bánh công dây đám bánh bằng không chất ấy ôi ôi dân kết ấy kết thả nôn chè nương chè hay như là hồi nơi cho mùi khỉa bùm chè tục trong tết khăn ông rõm ta bù kết khế bù thà như là à vấy đà kê thà ôi chỉ tu tư bởi nơi cho mùi bù bùa thà tê rương bọc bù bùa thà tê bánh tay bởi rương rồi bọc bù hỏi chỉ rương rồi bọc mùi rương việc không vô lấy bởi rương thầm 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 khát bù á ớt ấy tì bánh là rương nông viên mình khát bù tê rương việc mùi anh thật khâu bánh là khâu nông khâu lờ bù khâu khâu kê nẹp xanh của bù tha đai anh ấy việc khâu vô lấy đó bên chắn bù tha ai mùi anh tờ bánh là bởi rương khát mà bù bù anh nghi nghi sẽ ai tê chứ lắm bánh là ai tên chông không bắn tay à rừng không mùi khó bù mình ai mơ rùm lòng tê như là không mà lơ bù cái đời khó anh không khó bơ mơ à muối tôi tha chạy ai viên chăng á viên châm chạy chăng á đó phải chạy rút bạc rút ai bù chăng á vì thấy anh á hay bù thầm khát bù anh mình ai tê như là hay kê anh tê ai tập bạc bù ai tập bạc luôn kê chăng khát bây giờ kê chăng cái sợi áo à hay kì tha anh không thật không mùi ế bàn phép nâng ạ ớt thì bởi bác viên nó cứ tha bởi giói viên nó cứ
khăng ghê mà hai bờ tha dương khát dương khâu ấy ấy xây xây mưa ăn mọt này anh không ăn nhỉ dưa lấy hai chân rôm rừng trong này anh lấy mũi chấm mũi rừng trong anh mẹ rầm tha kê ăn sẵn nhanh tê anh ăn bán tàu ca cọ cái đại tê dưa lấy anh chân chân á mũi anh thở kết bằng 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 anh miếng mất vì sao dưa lấy đó bị mũi anh thơ mê của xa mũi anh thơ nẹt đằng nuông kê mũi anh đắc đắc nuông côn mũi anh bị dơ côn dưa lấy viên che viên tơ che viên che viên tơ che dưa lấy bây giờ mình đã kịch cứ dương mình đang tê dưa lấy mũi tiệm mình ư chả ơn tại tâu chân khuôn anh ông pí rương khuôn anh nhưng mà không nên lôi không nên ấy chân cầm sót cầm rò anh chân không muốn anh nức hơi là mất nữa không muốn anh nức hơi nhà miên lôi là hồn nữa không muốn anh ô ấy ha không muốn anh nức hơi tham bờ miên lôi là hồn á cá bị không mấy mà mình cro mình ấy chân á xuống ấy không muốn anh tâm mốc tiết của không muốn anh kết hơi tham bờ anh miên lôi là hồn chân xuống ấy giang mày ha bố á mà đó khai năng á bố mẹ rầm tha a à, ắt lôi nâng á bố đặt lôi mà đòn á cứ lò cái bao lôi che trong cái bao lò bố nên nó khơi thật lò bố bán bắt bị sao chán mình tên do mà bây giờ không muốn ai nâng cứ bố bán bắt bị sao chán bị ở đường bố chụp toa nâng á nhớ lấy cứ tha cái bao cái bố thơ lò cho mũi cái tao chỉ cho cái tao chỉ cho giống ạ đông chẳng chỉ vật bà phù phù từ lọt thôi rồi vậy nhưng mà anh mình là hột màu á không biết ăn thế mình ăn phải nhà thế vừa lại đó về chẳng anh khất khơi tha à cái bao cái ấy đúng không ai đại dương miền bắc bị sao anh gì chỉ mui bờ điên xây mấy cái biển ấy từ ngọc này nó bán á đó sao miền bắc bị sao trong tết đó về khất thôi rồi vậy anh thà ôi anh bờ miền lui mà rồi liền nó muốn anh không biết sao bài thế vừa lại không biết ăn bắc bị sao thế rương mối tiền đại phù chăm mà nụ xa vào đi nó khăn á khá mùi. Bố thá mình đang khá mùi ấy chú bà tê hai ọt đây bọn bố thá chú bà tê hai chân chân. Bà hai là bố á bà thá bố á như rừng bà nhá cứ lơ kê là hốt. Dù lấy lơ kê tăng bì nà bì nây mau bụng là xa lô cái lơ kê á. Dù lấy bàn tay dương chai lơi kê á cứ thá dương ăn như kê mòn. Hồn dây mùi kê một cái tê nó ngả rõm kê nó chung nó ngả rõm kê áo thì dương chay lươi kê chụp bẹt lươi kê ấy chẳng hạn dương hiện lớn lớn tính mà chắc kê hiện xuống tan chân rõ ta đông mình đá bì na môi á thà áo lươi dương chài hỏi á cứ thà áo dương sẽ đây ở viên nó xuống tiết phút bà nhà dương lơ mọi sẽ ai mất dư lấy bánh tay áo thì dương chài lươi kê áo thì dương chay lươi kê cứ thà dương nó cứ thà lên dây mùi với bạn à rất vi hiền lang tới à chưa lại cứ tha ruộng rất vi lang mong pu ăn chân sóc mũi ôi ta kê chai lôi pu tha rất là xuôi chân môn tiệt cứ tha mà đại minh pu có tha ơi lừa học sinh xài xuôi chai đó là vậy chai ăn mình cả cả hai bộ bài tiệt sao cứ tha ôi ta mà nước chai lôi pu rất là xuôi tiệt pu rất là non chất cái tiệt cầm áo cái bà chất như là cứ tha pu rơ ắt khơi mà nương chẳng cứ tha ao tập pu chơi lôi kê ấy đang cứ tha rực kê nó mỏng anh lấy phế đang mặc cái đâu như là đó phê tận nắng á pu nức khơi ta á chính cứ tha tu bay giang na cái đời ron khai á pin á arotana mùi pu nọ cứ tham vi cung cơ mà kia ao lôi phụ trái nè cứ tham vi từng pin nè nông từng ót à nông đôi à chinh chân cứ ắt trong trên mốc tầm mòn thơ ca nghe nè mà dương chạy lôi vi men bàn tay cứ rụp dương đôi à chinh bay đã cứ tha bu cầm rò mà đừng chân nè mũi ao ta dương chạy lôi kê cứ mình sủa tê mà đại minh trong đôi bông phôi trong cái đời cứ tha dương ao lưới cái tầng mơ nó buồn trăm mơ buồn trăm mơ đấy nó vừa lại hai đã bên dương ắt lời vinh vì vậy đại dương à một viêm sơ xuống lên vừa lại à dương ao lưới viết xong nữa à dương chỉ bông ao lưới kia xong nữa à bên đó ngay khởi dương ắt lời mà
hiện sửa lại như lại không ai phí mà cần đâu ta anh chẳng chẳng bán phú miễn ảnh hữu sao vì không biết ọt cầm giọt đồng rõ năng à chinh cứ thả không cả lạ tế xã nào có đời cứ thả à chinh rô lươi dân mấy phú này trái bình phá dân mấy dân mấy áo tới bình nam ừ cứ ọt lắm bồn cứ nơi tất cả rốt bò năng cứ thả bóng à chạy đây ở viên bán cổ bình đôi à rõ tà nà đôi khám mình khóc ra ngay viên năng cực cung khám ác đi rô ai phú chạy bằng à rõ tà nà lôi bị chớn năng à rõ tà nà lôi liên năng bắn tay ở để pu trong sợi áo mà tập hiệp việc cứ đoạt chính chẳng pu rơ mình bàn thế pu nè kê pu trả lời kê cứ mình sùa tê mũi mà bị pu ở lại miền này nung đọc bên chẳng chạy lời kê sùa là bữa pu cro mơ chạy lời bàn à bữa chính ở tê tăng bị đá mau thả pu ở lời chẳng mới có đó mình là ổn thả thơ mốc thơ mốt thơ mình sùa ấy ấy tha ớt miên à rô tới việc ớt miên bánh bánh khóa phe mất mong dư lấy cứ tha bê na có đòi chống ạ đó bị kích đó ca là bong rồi bỏ vía tờ tua là rong có cái đài dư lấy à rô tà na chẳng tiệt cứ tha khuôn đó đá nó căn đá khuôn là bu sẽ lắng áo nữa sẽ lắng áo vì tha ông tới nhà nâng à tê ông khuôn là chẳng đang tầm lại mấy áo phần mát xua tới vùng buồn hồi ủa à buồn thôi chưa lấy với anh mót đấy ông lấy ai nè ông bé lấy ai nè dựng thằng anh lên chẳng anh á tới tới đẹp mặt tới viết tính mà đón pì po kêu tới po lương tới giỏi ông mặt ắt vậy chứ anh lan tình ta thằng mày qua cái mong ai pù tục tới pù tới cái nào bị tục vui chẹt nơi nông cứ tha đôi hoàng ngày những lối viết nó chớ nó mà lơ pù bạn đã vì ăn ăn vậy cứ tha cung cơm ăn cái này ao pu nó xem đẹp ao kì vừa mình pu chai tê à chai nó cũng sủa lên tinh tinh anh bạn ao kì này nghiện mà pon nghiện mà khai ao pi mơn bay mơn nữa chẳng có từ ta biết nó cứ tha chai lôi ao pi này ăn sủa rồi sủa chai lôi vi hát vi bàn tiệt như là chai lôi kì mà bạn nè cứ mà cha kia nó cứ tha kia hiện lại người rất chân dơ ngay mình nghe tê không anh không chỉ vật không anh mà anh sừng kê mơ ta không anh chạy lôi bóng phổ này nó kia hiện lỡ ra kia hiện còn ba chân dương lỡ dây bàn tê tam bất vi lưng ngung chân dương tê như lại bàn dương diệt bàn tê phụ dương chạy lôi kê như lại tay à pi nắng ở tê anh chạy lôi vía bàn group xuống sài ăn mong cứ ta chạy lôi vía sài ăn bị tịt như lại miền ấp pin ăn khăng mà mất răng, đó bây giờ cất cất tới cứ thà rau vi mình bán, không vui, bây giờ ắt cất tê, dương ắt tự tu là rầm cọ cái đài thế, vậy lấy cất bị ca là băng là bao kê trong phu dương tự tu là rầm cọ cái đài, vậy lấy cứ thà rương ấy cái đòi, tại mình cất tê cứ mình vô tê, phú á, khấn ông chỉ vật là bao phú, đôi ắt miền sao? Ất miên sắc kết mình dữ hai bảo tì cảm tôi nâng phá xạ nông chia Ất dốc rư chì dốc bảo tì cảm chia Ất dốc rư chì dốc đối với lại ưu tì hò thạp bốn dây chân bốn dây vết càng dư dư hơi bà chia bảo tì cảm Ất dốc là vô Ất dốc hai Ất dốc Ất dốc nó kết dốc với phu này Ất kết dốc phong như lại ai phá xạ nông lông tới bản cứ bố ăn đá tệ ăn đôi mình đôi chỗ này khám ăn chẳng ăn tệ miền tệ xong mấy tập bị ăn lên đã phù riêng cái này bị mùi mùi bùn chip lăng chấm bắc luôn mong thả bị nâng anh pra bàn mà anh pra bị nâng cái thằng đôi hello everybody ấy mô pra mà thế anh lại pra thế bị nâng anh mình pra thế anh mình lại mình làm nâng thế như là lấy cái nông bật tục trong group á, group Facebook ấy á, hay scroll xa dương ấy nhắn, hello all you guys, lên miền mai miền ở nó nóng all you guys, ui nẹt tao ngọt khnì, xua lấy nẹt tao ngọt khnì, ôi anh tự mũi chứ mai anh nên luôn đấy, cái bịa chẳng anh chip khúc bịa tao ngon, muốn làm pra, chứ lấy, cứ miền này thả, ớt miền pha xạ nam môi rầm lông cà dừa bò anh thế. Anh không ngồi vì sao tôi khôn. Chứ lấy.
cứ tha ắt miên này nam mà sọc khăm ai chân tập pi hay anh kết mình vô hay anh son than than che than cho ắt đây cứ anh kết vô tất cả anh đang ai bị sọt quân chứ lấy cứ cướp hà sa tầng o đại son mất thà dương dớp rồi mình dớp cứ sát là kết vô tầng o chứ lấy anh đang ai bị sọt quân scroll bị sọt quân đấy miên này thật đăng đăng cướp hà sa đại quân bán tự tu kết khơi thà trầm trớ giờ kết khơi thà trầm trớ chỉnh chứ lấy cất vô từng ông tu bay thả tu bay rương cặp bay cặp bông na đòi chlon cắt anh cứ thả anh cất vô từng ông hơi ta cất vô hơi cứ tha praticam ắt chắc khâu tề đôi à rương cắt cái đây alip chia ra nát mũi pu chia bát thiên alip miên rương không alip chia ra nát hơi rương khăn nơi tam khum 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 hơi sọc khét ngay ngay à hơi đâu mà miên rương à miền rừng ở dưới người nào từ school không ngon, vậy là bắn tay rồi biết cắt cái đây rồi bỏ bù mình lại không bùi sọt lời, bù kết vô đấng paramat là sanh chả kết vô, vậy là đôi rừng sập hó khát khát vài điền, sập hó anh phải xua sập hó vậy che so đấy, sập hó bắt ắt che so tê mới tử, ắt che này. Ất chê xô tê. Hấy, vì tầm nẹ vì nó lúa cho mùi à mạc hàng thì nó kê à nụ bình đất. Hấy khí nha mà vô. Hấy kê tha khai đúng á, bà xa nà chì áo dập hò chì ra. Cứ tha tích tầm hoàng. Phù kê mạc hàng nó à nụ bình đất. Hấy kê miên lì xót kê mạc gặp lù. Kê tha áo cắt tay áo khán nông xe tư. Kê mau lo bì bù chơn á. À bàn mà nà nó. Hãy sắp hỏi lấy miếng kìm này ai. Hãy đập bê anh ở viêm sài school. Ê khát xoay riêng nó bị ngay yô. Đó bê chắc anh xua. Anh miếng rồi bếp cắt cái đây bỏ anh. Anh xua sắp hỏi khang bị nà. Đó bê xua đánh xài với lại mà lỡ. Mớ anh đi. Xót ạ mình lỡ. Mà chua viên. À quam trò sắp hỏi khăn năng mà chua tới. Hãy khang à bàn văn án anh xua tới. Xót ạ mình xua. Ất bạch xong xài trần, phưng. Anh cắt cái đây mình đã khó tê, không sao cắt anh cắt cái đây chân. Áo ta miếng mơ xài vía. Ta anh à rê ca mà anh ăn mua tê. Anh chăm xuống xài sân. Xài vía anh xài khá nà. Anh không sao xài dây. Ôn dây ní dây nụ. Sao xài ăn ăn à. Dư lấy sao dây. Ta ăn ăn. Bắn là ăn quá. Dư lấy. À xài ní sân không chân à. Ất cài. Dư lấy. Anh chẳng mắn anh tha tốp ăn đi phí tốp sân đấu lắm tốp sân đấu lắm cứ dây nâng ai cứ ta tốp tất chất phụ dây quát mình dừng khâm nâng bán bà giáo bị ăn đi phí tê quát slap hai quát thơ nâng thơ ở con chạy cơ ta dư lấy quát ăn mình dừng khâm tê anh ông ơi thơ đòi tất chất anh ông ơi tốp sân cửa anh thà kê thà tốp thằng cung tốp mới na anh thà dây nung như là tốp tất chân cứ vì sốt tật côn nó không vui ớt miên pleang pro tê anh chạy lang vinh cứ thà anh miên vô bệnh sa rầy đi như là tăng ớt tăng vì cái hai anh chôl cơm sốt kha kê ao anh vô cái ấy anh miên pleang pro mùi tê kết lang vinh tăng ớt kết anh ớt đang xâm ra chân là đòi miên cả cất vô lê sốt tật cất vô tăng ớt hai anh chung ngó đi anh nhỉ không plan dây du hơi nè càng sống khám ai nè hơi bị chia bớt khám ai bắt đi xe nè à kê ra bắt đi xe nè à con ăn lì phí nè à con chạy ăn lì phí nè vì thà thua mình dùng khăn tế hơi thua mình dùng khăn kê hãy kết vô nơi kết ăn vô nó hơi à đâu anh phải đến đâu có bà đâu có bà vô hơi à đâu có bà như là bớt thì cảm tôn nó phá xa thà vô nó thà dùng khăn như là hãy kết vô nơi như là ngọt bà, chứ mới mình lên chân mà ngọt. Vô lấy. Tỏ, phần năng à.